Tulemast Gustav Adolfi Gümnaasiumi meediaseadmete koolitusele. Selles videos õpid kasutama GoPro Hero 7 ning kuidas rakendada seda oma koolitöös. GoPro Hero 7 on suurepärane valik jäädvustamaks liikumise pealt pilte ja videoklippe, sest tegemist on vastupidava ja pisikese kaameraga, mis suudab oma laia läätsega näidata väga hästi ümbrust. Samuti on võimalik veekindlat kesta kasutades jäädvustada videomaterjali ekstreemsetes oludes, nagu näiteks surfates, ronides, mootorratega sõites ja nii edasi. Kaamera all luugi taga asuvad kaamera aku ja mälukaart. Nendele pääsed ligi, hoides all nuppu ja lohistades luugi eest ära. Veendu, et kaameras on aku ja mälukaart. Mälukaardi saad eemaldada, vajutades sõrmega selle peale, mille järel see peaks välja tulema. Kaamera laadimispesa asub selle vasakpoolse luugi all, millele pääsed ligi, vajutades selle nupule siin. Kaamera täislaadimine võib võtta ligi kaudu 2 tundi. Kaamera sisse ja välja lülitamine käib kasutades mode-nuppu, mis asub kaamera paremal küljel. Et kaamerat käivitada, tuleb nuppu vajutada vaid korra. Välja lülitamiseks hoia nuppu all 3 sekundit. Piltide ja videote tegemiseks asub selleks mõeldud nupp kaameras ülemisel küljel. Piltide tegemine toimub kasutades sama nuppu, mis filmimist alustab. Ning see töötab nagu iga teine fotoaparaat. Libista sõrmega üles, et avada galerii. Vajuta ja hoia all, et sättida valgust. Ekraanil on näha ülemisel real aku protsent, kas kaamera filmib või pildistab, salvestusruum, salvestamisseaded ja zoom. Lisaks saate seada üles timeri, millega saate valida 3 või 10 sekundi vahel, millal kaamera pärast nupuvajutust pilti teeb. Libista sõrmega paremale või vasakule, et vahetada video, foto ja timelapse oleku vahel. Enne filmima hakkamist valige all keskel videoseadistustest endale sobivad videosätted, nagu resolutsioon ja FPS. Minnes timelapse funktsioonile saate valida alt keskelt resolutsiooni, vaatevälja ja kui mitme sekundi tagat kaamera teeb pildi. See on väga hea pikaajaliste tegevuste jäädvustamiseks sarivõttena. Kaameral on veel palju muid funksioone, mille kasutamine sõltub filmi ja enda eelistustest, mis tõttu me nende uurimise jätame teile. Ja sellega lõpeb lühitutvustus GoPro Hero 7. Loodame, et leidsite video kasuliku ning soovime edu järgmiste projektidega.